Ментан болх бина ма ву со. Ву? Мичахь бина? Ставрополе. Полковник ма ву со. Ву? В отставке ву. Ну да. А хьуна пенси да ма деза? Халхина. Ду? Ас 10 шера болх бира, тӀаккха дӀавижира. Вена. Да хӀунда велира? Ас 30 шера бина яра, я вожу пенсия хир вара. Да хӀунда велира, Ваня? Нах, уже дог, муа. Эчки ма дац, Иса. Вала, хӀо районе, я Наури районе. Начальник милиции бахьа везар хьуна. Ну, куда, волчу муца дерган. Ху? Такая, Майрбек, ты войду? Бойс. Вай фиш му. И хилча Ӏа цӀайра, суна тӀаьхьа бойлера, я милица бало аьрва бу. Вала, хьан меттахь, хьо сан майра кӀентий беза ма беза, Со старшина звание ма яра цу хенахь.